Dibor kaham jotono. Hayungni last fight ni joto members tongnai, Tipra Mothani wngthung, BJP ni wngthung, CPM ni wngthung, Congress ni wngthung, jotono norokno ang kaisa important message rwna muchungo. O kok ang kwbwino sanai, kaisa phano unreality no ang saya. Age ni simi, 1965 ni simi je regional political party khai phaimani, tini swk jorao jotoni slai moha bappar hwnkhe Tipra Motha hai se. Tiprasa rokno phal khe emon je dophani bumungwi, hani odhikarni dabino twiwi, rajniti odhikarni dabino twiwi, identity, culture and language, economic development rokno twiwi borok chwngno phalkha hai se. Swrai swrai khe oro nwng giyan gwnang, je borok giyan gwnang khe businai, je giyan kwrwi khe busiya wngnai. Jephru Delhi o thangwi accord sign khai phaio, tripartite accord sign khai phaio, Tripakhi Chukti. Aphro no already phalkai phaijak. Ebono Bormura hathai phaiwi saphailiya je chwng BJP bai alliance wng hai saya. Aboni 3-4 din ni ulo hwnkhe no chehara, borokni figure, clear picture phailiya hai se. Ari? Tipraland, Greater Tipraland maya sak jodi roya hwnkhe no compromise samani. O dabi no roya hwnkhe chwng kebai buchina thangya, kebai kok salaiya hi je chiri khogwi jaga jaga o kok phiyarmani. Tini bo jaga sokkha. Ani takhuk tei bukhuk song. Kwnwi minister mana bangwi de hathai kotor chaya nungya bai borok rok hunger strike ma tongsi. Kintu o jaga public rokno hunger strike tongdi hwnya. Raja simi se hunger strike tongnai hwngo. Abo thik ang manai debo. Tamo norok bo ano loge rwnai hinkhe roi mano. Thanglai kha belai kintu o jaga bo. Mai chai tong phla nwng. Nogo thwi tongmani, kaham thwi tongmani ma thuliya, chai tongmani ma chaliya, nwng aro kosto mai tongkha. O nijeni manthai no mana bangwi. Lo last o result tamo kha ba? Ha? BJP bai alliance wngwi kwbak lai kha. Ha? Chubai na lai kha. Mwnwi lai kha. Are, borok ni ma hasiya do. Jara EM, MDC, MLA, minister mandal rokni life khe kaha, kintu tong kosong tongnai public rokni khe tama upai wngnai sadi. Dopha, dopha, dopha hi tongwi tini samono hai, thalsor ahai o thapa hor swngya. Sal thama krok mai ma siya tongkho. Tini bwkhongni sok phaliya, laiphang phaliya hwnkhe nogo mai sima saya. Omo hai obostha tongkho. Borokni upai tama wngnai sale. Ha tei dophani bangwi ang thwisthwng, borok rok hamsthwng hwnwi chobao ongkharwi phainai, bolong borok, bolongo thangwi silai twi phainai poronto rok. Borokni halok naidi hai se. Nogo mungsa kwrwi. Gas porjonto paiya. Arrangement wngwi tongo. Nok kaham kwrwi. Chajaknai bebosta kwrwi, income source kwrwi. Kwbangma case pending klaiwi tongkho dakti jora. Hatai dophani. Kintu last for the last ni dino tamo khai phunukha. Lekha kwrwng rok, rajbongshoni borok rok, omo hai khe tong kosong borok rokno thokwi mano hai se kwlai se khe. Kok kaham kaham sai mano. Jesa khe ba kok sai mili rwi mano hai se koicha hai. Koicha har rok bising hawi tongo. Har pebe kubolwi no. Kok, jephru kok phlowo, kwchwng kormo khe kok phlowo. Aswk limi hai se naidi. Hwnkhe o borok rok norok tongkha hwnkhe chwng teibo thwinai hai se. Dopha twma, jati biyang thangkha. Ha? Biyang thangkha o kokrok. Longkosong borok tak porjonto phunuk tongkha. Ha ma hapho, David ma hapho hwnwi jaga jaga pung wok tok chai chalaiwi mwsalai tongkha, ha? Twmano mankha ba? Just nwng kwthang khe achuk laiwi India government, state government tei Tipra Motha khe just achuk kok salai la ha. Chwng samano rosidi. Norok chini loge tongla ha khe chwngno vote rwui pass khaila ha. Tei hasteni haphang phaiphila ha khe norokno omo chwng norokni samano chwng nainai hwnwi just soi khosi. Politics ni ortho tamo saidi man, what do you mean by politics? Politics is policy hai si. Tini Lok Sabha election paiwi power o phai phai hwnkhe BJP ni itsa si hai si. Nono ang roya khe nwng tang khai manai. Protest khainai khaidi. Bo jaga khainai khaidi hai si. Khai maya. Aboni bagwi ta thokojak sidi. Tipra Motha ta khaibai sidi. Direct phaidi BJP o. If you really want development, we'll do it. Hai si. Chalai sinai, nunglai sinai, tonglai sinai. Bo se sobse kaha. Nok phaibo joto no ronai, khitai phaibo joto no ronai, rasta ni mankhe bo joto no o jaga o hingnai, current mankhe bo joto chwng ronai, twi phaikhe bo joto nunglainai. Bo se kaha na ble. Oro alliance partner. Nono bono khoroksa khoroknwi kwtham khorokbrwi no cha rona ha rona bangwi de nwng Tipra Motha khai tongnai hai de. Ha? Belai khe chaya. Tini Patal Kanya no hwnkhe belano andolon khaina porjonto sujog roliya. Je jaga meeting khaini thangkha, tokhrai kha, bukhrai kha, gari attack khai kha, ha? BJP thangma sajak liya Patal Kanya no. Mo sala tani bang BJP phaikha. Tamoni bang alliance kha sala. Do Patal Kanya haliya thik ase manai kha. Hwnkhe norok aha, hwnkhe norok tani phaikha. Protest khaidi ba. Chaya nungwi thwinai khe thwidi. Ma thwinai ek jona ya, dui jona ya, tin jona ya, hajar hajar ma thwi. Telangana bahai khe borok separate state mankha. Hajar hajar doctor porinai, medical student, second year, first year, college student, public tong kosong, more than 2000 above borok bolidan khai kha hai se, sacrifice khai ha. Train bai phrejak thwi la ha, kokjak la ha, tokjak la ha, thwi la ha. Tarpore se borok separate state ma ble. Tripura o kaibwswk movement kotor wngkha. NRC no twiwi Citizenship Amendment Bill Act, bill no twiwi tabuk act paile ha. ADC o raida chaya khlaiwi kokjak kha, manwi mwksa nangkha. Aswk kosible, aswk bai da ha manai hinde. Ta phunuk di borok rokno. O belai chaya, borokni sraimung nangnai norok. Thwinai norok ma thwinai, borokni sraimung chamung ma thwinai hai se. Public tongo sono norok manwi mani thokai mani. Abo ang nono khai maya, public rok nono khai maya. Kintu naikhlai tongnai Isor tongo norok thokai, borokno thokai mani norok sraiwi pap nangnai hai se. Aboni bagwi tong kosong rokno ang sana muchugo. Borok bai ta thokaijak di. Phai di. Alliance wngma slai jaga o direct thang kha hwnkhe teibo chwng sangthogo. Je ma mana pha chwng chai mano hai se. Je ma mana pha chwng nalai mano hai se. Oro borok bai thokajagwi masa mangnai no bohok torwi kono lab kwrwi phaida kwrwi hai se. Dalar, dophani songram dalar. Mungsa jaga borokni obo kwrwi hai se. Eke ta thokoi bai di hai se. Ta thokaijak bai sidi chaliya. Birman mana muchungla hwnkhe teibo thokaijak di hai se. Yak sola hang hai se. Bahut khaikha. Kwbangma sacrifice khai phaikha hai se. Tini ang kono karone Ishwarni asirwad bai ang thwiya wngwi yok phai se. Ang tini o kokno norokno sai khna rwi mano. Thwikha hwnkhe o ani khorang norok khnaya wngkha hai se. Ang bai teibo kok salai norok bai. Kok sasni sai se kul paiya, sabaiya, aswk khe bwkha dukho nangbai, birman nangbai. Phiya ang thokejakma hai, chwng hai borok thokejakma hai, kebo ta thokejak di hai se. Aswkno hambai jotono. Tini ni simi jotono buchi naidi. Phaidi BJP o. Ma chaibo, ma nungyaibo, ma tong sinai hai se. Eba buini tola o thokejagwi chwng tongni hai se. Hambai aswkno.